Video khat na sem kit utin, tunia hi security circle koi dan, security circle a mi koi ding dan le security circle hi ipi hi a, chutah le ipi a phatchom ham ti themkhat kahin sei ding ahi. Amasapen in Delta apps a galut utin, Delta apps a nalut teng uva le, ve leu chun chulai a hi. Hiche namu diu ahin na. Hiche wallet ahitan, chulai USDT mining ahin, chulai hi refer team ho aumin na. Anoiya hi security circle kiti khat um ding na, hiche namu diu ahin. Hiche pen hi ahin na. Tun security circle a galut ute. Chulai hi security circle a hi mi iti na add ding ham ti pa chu kahin vetsah ding. Chuban le security circle a mi add ding ho chu koi hi a, koi tabang chu na add uva, koi tabang chu na add lou diu ham ti pa toh chun kahin sei ding ahin na. Chutah le security circle chu ipi a kimanga ipi a poimo ham ti pa chu kahin sei ding ahin. Amasa in security circle a, circle hi ipi a kimang ding ham, itih phat le kimang ding ham ti gasei leu hen. Achom lama het bailam dinga sei leu hen, security circle hi akimanna chu ahile, na phone chu na kimansah ham, ahilou le min aguh mang ham teng le na. Delta chu na log in kit, phone thah khat a, na log in kit ding teng le khun, man ding hung poimo ding chu, hiche phat le khun na. Hiche phat le khun hung poimo ding ahin, hijeh a chu security circle kikoi un ti chu. Na asset ho chu a save na ding na, min na asset ho chu aguh mang na thei lou dinga chu, na asset chu na kihoitup na diu ti taute. A secure na dinga chu kikoi un ati chu. Ahile abana security circle hi mi iti add ding ham na. Hiche pa chu kahin sei ding. Delta chu nalut teng le hiche home page a hin tun security circle a lut un lang. Hiche lai hi add manually kiti pa hi na click diu na, security. Hiche lai hi country or region a chu alhangpi a eiho a chu India ahin na, India chu select jeng un lang. Hiche lai hi nangho phone number, nangho phone number pa country code na select diu tina hilou chu. Security circle na add ding pa chu koi ham na. Ama phone number a country code chu na pe ding tina ahi. Hiche lai hi. Hiche lai hi country code chu na select diu. Hiche lai ho click leu chun hiche lai hi a country tamtah min chu chu. Ahoi hiche pen cham na ki select diu ahin, aban le anoiya hi phone number na. Phone number ahin hiche lai hi. Hiche lai hi a phone number na jih diu ta chu. Tun phone number khat ga jih nge. 852730. Tun phone number chu kijih jou ta chu. Tuhin anoiya affiliation kiti na pa hi na. Affiliation a hi hiche phone number na jih khu koi a ham na. Nangin na het na thei ding khat a chu na kijih ngai chu. Ajeh chu security code na lah ding phat le chun hiche phone number neitu koma chu na lah ding ahi jeh a chu. Tihin hiche lai hi affiliation a hi amin jao lou a hiti hi ABC chang mo jih jih lang submit bol le chun security code na lah ding phat le chun hiche phone number chu hiche lai a amin na jih dungjuia chu na contact list a na ga hol teng le na mu talou ding chu, na het talou ding chu na. Hiche jeh a chu hiche lai hi amin jong hi jih ngai na. Lai hi nanu a ahile mom, ahilou napa ahile dad, ahilou le daddy, sister, brother, daddy a na jih thei na. Aban le submit hi na click ding u. Submit click leu chun hiche lai hi lock, security lock hung mai thei in na. Aum a le security lock chu bol un lang, kei a chu fingerprint um jeh a chu fingerprint direct a ka bol ahi tan. Chu ki add ta chu na. Ki add ta chu hiche lai hi mi nga chan na add thei u ahin. Hiche lai chu na dei dei na, nahon na add thei u ahi. Ahivanga security circle a add ding mi ho chu koi ham ti ahile, amasapen a security circle a add dinga apha ho chu nanu, napa, na u, nanao, na inkote ho na, na family members ho na add diu. Ajeh chu family members ho chu na add uva le amaho koma chu na nop nop phat le code na ga kilah thei chu phone na bol a na. Hiche chu ahoina khat ahin, abana stranger ho chu na add uva le ama chu ana on, nangin security code na ngaichat pet na chu ama jong chu ong lou mai thei na, sei thei hilou chu. Hijeh a chu family members ho chu poimo na, family members ho chu ki add un lang. Aban le hiche family members ho chu na add thei diu ho chu Delta Mining bol ho ahi ngai chu. A phone number a chu Delta Mining abol ngai na. Hiche lai ken number ka add pa hi na, hiche pa jong hi Delta Mining kibolna a kimang ahi jeh a chu ki add thei chu. Achuti lou a le Delta Mining kibolna lou ahi a le chun ki add thei lou ding tina ahi chu. Delta Mining bol ho khat na add diu na. Itiham khat a na family members hon Delta Mining adang in, family na inkote adang hon Delta Mining abol lou ahile, ipi ham na loi na kihetpi ho, amaho jong na add thei na, ahilou le na upline ho ham, ahilou le nangin na kihetpi, na kinaipi ho, Delta Mining bol ho khat penpen koma, khat penpen jong na add thei na, kho lou ahi. Hiche chu a add dan ahin, security hiche lai hi ga ve leu hen, provide security ahin ga cheu te, hiche lai hi ve leu chun, hiche lai min um ho hi, kei number hi security circle a min aki add chu, ka number hi na. Hiche lai hi aki add ho hi koi koi ham tile, Lindsay, Henry, Rainer, Thangmang Baite kiti, Lalseileng, TG Son, Thang KK Moi, tampi tah aumin na. Amaho hin kei number hi security circle a aki add u chu. Itiham khat a amaho hin login abol nom uva na, phone chom a login abol nom uva, phone thah a chu login abol nom uva, security code angaichat phat leu chun, in contact diu chu, in contact phat leu ken kapeh ding na. Hiche chu security circle koi dan le apoimo dan ho chu na. Koi tabang ho chu koi dia, koi tabang chu koi lou dia, ipi tia poimo ham ti pa chu kahin sei, video chomcha kahin sei hin. Akit teng le security circle chu iti provide bol ding ham ti pa, ti ho chu kahin sei ding hin. Adang dang jong topic aban ban a kahin sei ding hin. Chijeh a chu video hi phaten kisave un lang na. Phaten, YouTube playlist kisem un lang, kisave un lang. Ajeh chu group ho a, na boinau, nan share uva, gangchel chel a hung kidonbut lou thei, hung kidonbut thei lou teng ahile, YouTube ma na che uva playlist a, hiche video ho hi na gavet uva, nahon, na kibol jeng thei diu na. Hi dinga chu, ana kisave un lang. Aban le, security circle chu, i koi nom a le koi thei hin, i koi nom lou a jong le koi lou thei hin na tu ta dia chu. Kei a jong hi, naho het thei dinga security circle koi dan chu, avetsahna dinga, khat ka ga koi hin na, ka koi nailou hin. Koi chu koi ding hin ahivanga chu tua hi poimo kasah nailou jeh a chu, ka koi lou hin. Flea market ho ahung um a, exchange langa ahung kilist lang ho teng le chun hung poimo inte na, i koi teitei hung ngai ding hin. Tua vang chu koi hih jong le khoh lou hi na. Chulai hi, hiche security circle kikoi ho hi i nom a le delete jeng thei. A delete ding dan chu ipi ti bol ham tile, hiche security circle kikoi pen pa la arrow mark neo khat um in na, chu click leu chun, chu delete um in, chu delete khu click leu chun, delete chu click un lang, a phone lock chu hong leu chun, ki delete jeng na, chu um talou ahi. Hiti tabanga chun abol diu ahi.